Inilah penampilan peserta dari Ahmad Nur Haikal membawakan judul bakisah bahasa Banjar dengan judul Kanapa Musang Kada Bagigi. Dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parkanalakan, ngaran ulun Ahmad Nur Haikal dari SDN 3 Pasar Baru. Damini ulun handak bakisah nang judulnya Kanapa Musang Kada Bagigi. Takisah musang handak basahabat lawan ayam. Tapi sabujurnya musang tu handak manipu ayam. Tapi ayam sudah manahu pang pada inya tu, cagar ditipu, cagar dibunguli. Lalu musang bajalan ka wadah ayam. Maksudnya kada lain handak maintai ayam. Limbah tuhuk bapandiran, baucap ai musang lawan ayam, "Aku ni handak banar umpat bamalam di wadah ikam. Mau lah ikam, ayam?" ujar musang. "Uh, haida, tapi ikam lihat haja kalu anakku banyak banar. Ikam bisa kada taguring kalu kada bamalam." Itu manyahuti pulang si musang. "Kada papa, ayam ai, sama haja. Anakku gin kaya itu jua." Kasudahannya jadi jua musang bamalam. Musang bapandiran lawan ayam. Anak ayam haur tarus. Jadi pandiran musang lawan ayam tapagat-pagat. Limbah tuhuk bapandiran, lalu barabahan handak guringan. Pahadangan itu, anaknya nang ganal-ganal disuruhnya mancari batu nang ganal-ganal. Limbah batu dikumpulakan, disusunnya di bawah kaguringan saparanakan. Tuntung manyusun batu, ayam balum jua lagi guringan. Ada musang tadi. Inya barabah sambil mamikirakan nang kaya apa supaya anak ayam baranaian. Katuhukannya kada kawa jua inya maharit. Mandangar suara tumbur ayam, tatagur jua ai inya. "Ayam, kada kawa nah aku guring." Mandangar ayam baucap, ranaian satumat ayam. Kada lawas, tumbur pulang. Pina sudah ranaian, malam jua makin landung. Sudah cucuk, sudah kaluar musang. Sakalinya ada bunyi maladuk sing nyaringan. Pas tajambah batu, apa ada balalu. Kasakitan takusur-kusur, bulik ai musang. Sampai ka rumah, anak himung malihat kuitannya datang. "Kapalanya, Ma, kapalanya!" ujar nang anak. "Kapala ikam, kada malihat kah kuitan lagi kasakitan? Tangan mama badarah," ujar musang. Sakalinya musang tadi tu tajuramba batu nang ganal. Nah, makanya nang wayah ini tu musang nang kadada bagigi. Pasan dari kisah ini yaitu, mun basahabat itu jangan ada maunya. Mun kada mau cilaka, kada usah gin baniat jahat. Nah, ini haja kisah dari ulun. Mudahan pian katuju. Ulun handak bapantun nih. Dangarakan lah. puhun rambutan, maambil buah wan pucuknya. Sampai sini kisah dari ulun. Tarima kasih atas parhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.